أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле, бюгюн кюнюбюзню да, иншаАллах, башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Бухариде да, Муслимде да келген хадис, Абу Къатада деген сахабийден, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «الرؤيا الصالحة من الله». Иги тюш, ашхы тюш, ол Аллахдан дегенди. «والحلم من الشيطان». Аман тюш а, хылымлы тюш а, ол шайтандан, дейди. «فإذا رأى أحدكم ما يحب فلا يحدث به إلا من يحب». Сизден ким болса да сюйген затын кёрсе, дейди, ол джаратхан затын, сюйген затын, сюйюмлю зат кёрсе, дейди, аны хапарын къуру сюйген адамларына айтсын, дейди. Хар бирине да, джаууна да, игисине да, аманына да айтмасын да, сюйген адамына айтсын, дейди. «وإذا رأى ما يكره فليتعوذ بالله من شرها ومن شر الشيطان». Джаратмагъан затын кёрсе уа, дейди, тюшюнде, ол сагъатда Аллахдан тилесин, аны аманлыгъындан эмда шайтанны аманлыгъындан сакъласын деб. Аллахдан тиле, дейди. Я Аллахым, сен сакъла мени бу тюшню аманлыгъындан эмда шайтанны аманлыгъындан деб, аны айт, дейди. «وليتفل ثلاثا». Эмда юч кере тюкюрсюн, дейди. Юч кере тюкюрсюн. «ولا يحدث بها أحدا فإنها لن تضره». Эмда аны юсюнден кишиге хапар айтмасын, дейди. Аман тюш кёрсе, сюймеген, джаратмагъан тюшюн кёрсе, аны юсюнден кишиге хапар айтмасын. Ол сагъатда ол анга заран джетдирлик тюлдю, дейди. Шайтан анга заран джетдирлик тюлдю. Ол тюш да анга заран джетдирлик тюлдю, дейди. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизге юретеди тюшлени юсюнден. Тюшле эки тюрлю бёлюм болгъанын юретеди. Биринчиси, дейди, иги тюшле, экинчиси да аман тюшле. Иги тюшле, ол адам сюйген тюшле, адам джаратхан тюш. Эмда шайтандан тюш, хылымлы тюшле, адамны къоркъутхан тюшле, адам ангыламагъан, былай сейирине ийген, башын къатышдыргъан тюшле. Ала барысы да шайтандан, дейди. Аллай тюшню да кёрсек, не этерге керекди деб сорады. Анга да джууаб береди. Джууабы: иги тюш кёрсенг, аны сюйген адамларына айт. Джаууна айтма. Сени сюймеген адамгъа айтма. Сеннге зарлыгъы, тарлыгъы болгъан адамгъа айтма, дейди. Алай а, сени бла бирге къууанырыкъ адамгъа айт, сени сюйген адамгъа айт, кесин сюйген адамгъа айт, дейди. Аман тюш кёрсенг а, хылымлы тюш кёрсенг а, Аллахдан тиле, аны аманлыгъындан сакъласын деб, эмда шайтанны аманлыгъындан сакъласын деб, сол джанына юч кере тюкюр да, бу тюшню хапарын кишиге айтма, дейди. Ол заран саллыкъ тюлдю сеннге. Заран саллыкъ тюлдю ол тюш сеннге. Ол себебден адам тюш кёрсе, кесин алай джюрютюрге керекди. Аман тюш кёре эсе, къоркъуб уянды, сёз ючюннге, тюшюн джаратмай уянды. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» деди. Шайтанны аманлыгъындан тиледи, Аллах сакъласын деб. Эмда, я Аллах, сен бу тюшню аманлыгъындан да бир сакъла деб тилейди. И сол джанына юч кере тюкюреди, тф, тф, тф деб. Эмда кёрген тюшюн кишиге айтмайды. Кёрген тюшюн кишиге айтмайды. والله أعلم.